Ya ini kita ke master single factor. Selamat siang Siang, Om. Ya, wah kayaknya dapat podium ini mantap. Juara berapa itu Juara 3. Juara 3. Kalau boleh tahu komunitasnya apa namanya? Nama KSR Majoret. KSR Majoret. Ini kaosnya, Om. Oh ini kaosnya ya. Wah mantap, keren burungnya. Kalau boleh tahu apa itu, bisa dibuka Vector, Om. Vector bisa dibuka Ini Wah Josan. Wah kalau boleh tahu ini betina apa jantan Betty, Om. Betty lavenda ya. Betty. Tebok keren keren. Apa tulisannya KSR Majoret Community Bintang Generation. Keren Tadi poinnya berapa 1700 ya. Lihat coba lihat pialanya Juara 3 di kelas bebas. Berarti lawan sama konslet sama vector Nama burungnya apa ini BKJR 03. BKJR 03. Pemilik nama Edi Boncel. Oh ini Ini adik saya. Oh adiknya ya pantes mirip persis. Teboknya itu yang keren Wah mantap. Ini mau lanjut lagi nanti ya. Sudah selesai ya. karena kalau vector nggak kuat kalau bersih. Oh iya. Jangan lupa di subscribe. Wah, mantap Terima kasih banyak ya. Mari Terima kasih